নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo hasteni kaibrwi amchaio waisa baino jora kaisa o raid khlaikha info. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tong sak nono muitok khlai tongbai bana. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrang salo hasteni kaibrwi amchaio waisa baino jora kaisao raid khlaikha Enforcement Department. Kwrang salo puila Khoyerpurni Pabitra Korni bubaina sa Utpal Chaudhuryni nogo raid khlaikha ED. Aboni yagulo Utpal Chaudhuryni bwkra bari Noljorni ex bank manager Haradhan Boidya, Badarghatni Mihir Debnath tei AD Nogorni Sourav Bhowmikni nogo raid khlaikha ED ni ojamarok. Kwrang salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Rajakhor Agulini program bhabono khlaijakha medical specialist rokni offer distribution panda, manjakha Health Secretary Kiran Bedi no khobwi tei kubun officers rok. Haino hai khoroksa phekmungni baniya khlainaini nogo raid khlai manjakha 1669 yaba tablet. Patimung Sonamura thanani Notun Bazar Park amchaio. Patimungo nokphang Monir Hussain ni khoroknwi bihikno arrest khlai thanao tubui phaikha Sonamura thanani police. Laithangnai salbrwi swkang Rajakhor Agulini Ramnagar amchaini khungsa phalnogo sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Borokni mung Gautam Sarkar, Pritam Singh tei Raju Biswas. Patimungno twi chaitok naitokmung ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Laithangnai hati barsa swkang buphang bedek tanwi tongmani jorao chwngpherang kusupjagwi buphang sakani kwlai phaimani chwngpherang bedego outsourcing ni samung khlainai Sanjib Rupini paithago GB sakham nogo sakna rijagwi tongmani jorao chokha Sanjib Rupini ni langma. Ekdonto Social Organization ni luajijakma bai hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi Ganesh Puja inauguration khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, Corporator Ratna Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai umor kasugya khoroksa siklino romphlemani patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwi borokno satokmung rwkha North Hangkorni Special Court. Borokni mung Mosendra Sobdokor tei Nirmal Sobdokor. Court o justice manmani bai umor kasugya siklini buma buphani bisingo nukjakha khatungmung. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo hasteni kaibrwi amchaio waisa baino jora kaisao raid khlaikha Enforcement Department. Kwrak salo puila Khoyerpurni Pabitra Korni bubaina sa Utpal Chaudhuryni nogo raid khlaikha ED. Aboni yagulo Utpal Chaudhuryni bwkra bari Noljorni ex bank manager Haradhan Boidya, Badarghatni Mihir Debnath tei AD Nogorni Sourav Bhowmikni nogo raid khlaikha ED ni ojamarok. Kwrak salo haste police no kwchangmani mwktwi o tonwi achomsa hasteni kaibrwi amchaio waisa bai kaisa jorao raid khlaikha Enforcement Department. ED ni raid khlaijakmani koktwma ayang uyang pirjakmani yagulo bwkhao pherang kokha swkango ED ni notice manjak chaya lama twi rang puisa ajinai kwbangma lukurok. Kwrak salo hasteni khorokbrwi high class bororokni nogo ED ni raid rwmani patimungno twi amchaini lukurok bisingo nukjakha uphla kaphla. A salo ED ni ojamarokno naimwthang Central Paramilitary Force. Aboni slai swkangbo hasteni police no muktwi o tonwi kisaswk drugs smuggler tei human trafficking samungo kwrwngjak kisaswk borok rokni nogo raid khlaimani ED. Phiyaba kwrak salni ED ni raid kisa juda. A salo waisa bai jora kaisa o hasteni kaibrwi amchaio raid khlaikha Enforcement Department ni ojamarok. Kwrak salo puila Khairpurni Pabitra Korni bubainasa Utpal Chaudhary ni nogo raid khlaikha ED. Abo hai kheno kwrak sal diporo Utpal Chaudhary ni case no twi no Pabitra Korni nogo bo raid khlaikha ED. Utpal Chaudhary ni mungwi kwbangma rang puisa keso keroni kok silsamung tongmani koktwma. Phiyaba a salo koktwma thumnairokno phano bisingo hapnani rwjakliya. Abo hai kheno a salo Nolsorni ex bank manager Haradon Boidoni nogo bo raid khlaikha ED. Haradon Boido wngkha Utpal Chaudhary ni bwkra. Haradon Boidoni bwsajwk Tonusri bai kaijakmani Pabitra Korni bubainasa Utpal Chaudhary. A salo Haradon Boidoni nokni tubujakha jaga sompotini kwbangma document rok. Abo hai kheno Haradon Boidono khlaijakha jera. Abo hai kheno a salo Badarghat Bidhan Sabha ni Poitosh Bhumik ni nogo bara tongnai Mihir Debnath ni nogo bo raid khlaikha ED ni ojomarok. Aboni logi logi Agartala AD Nagar ni Sourav Banik ni nogo bo raid khlaikha ED ni ojomarok. Sourav Banik wngkha fire service ni kwcham sebok. Kaisa private company ni manager tongmani jorao Sourav Banik chaya lama twi khe crore crore rang puisa ajimani koktwma. Kaisa kaisa nogo koklam jora rwui raid khlaikha Enforcement Department ni ojomarok. Phiyaba koktwma thumnairokni bwskango mungsa kok sanani nailiya ED ni ojomarok. Sir, please. ED ni raid khlaijakmani koktwma ayang uyang pirjakmani yagulo bwkhao pherang kokha swkango ED ni notice manjak. Chaya lama twi rang puisa ajinai kwbangma lukurok. Kwrak salo hasteni khorokbrwi high class borokrokni nogo ED ni raid rwmani patimungno twi amchaini lukurok bisingo nukjakha uphla kaphla. Phiyaba lukurokni paithak swngmung hwnkhe hai, aboni yagulo Enforcement Department ni next raid boro wngnai. ED ni notice manjak borokrokni nogo de nakhe Khumulwng. Abono twi kotor kwmangmao kwlaijak hasteni lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Rajakhor Agulini Program Bhavan o khlaijakha medical specialist rokni offers distribution panda, manjakha Health Secretary Kiran Gite no khobwi tei kubun officers rok. Specialist doctors ni amjokmungo khorokbrwi chiba doctors rokni merit list ongkhormani kwrak salo kaisa pandani bisingtwi borokni yago offers letter yapharwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karibo manjakha Health Secretary Kiran Gite, Director Doctor Topon Majumdar no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, tabukni jorao hasteo sakhamni sepsaprok swkangwi tongkha hwnwi. Abono karibo teibo sakha, sakham bedek tei naimwthang bahinini samung khlaimungrok belai nangkukmani hwnwi. Jekunu kaisa hapang naikolmungni sinimung ni bagwi akainwi belaino nangkukmani. Aboni bagwi salbrumno importance rwui samung khlaijagwi tongo. Abo hai khe samung khlaikha hwnkhe Tripura ni sakhamni sep saprok teibo swkangwi thangnai hwnwi. Abo hai kheno teibo dal bidal nangkukmani koklam sawi khna rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আজকে এখানে 400টা সিট আমাদের এমবিবিএস এর হয়েছে। বিডিএস এর বেলায় আমরা এখানে ডেন্টাল কলেজ খুলেছি, 50টা সিট ছিল, এখন 63। আগে একটা সিট আসতো ডেন্টালে বিডিএস, আর সেই জায়গায় 63। এমডিএসও হবে আগামী দিন। আমরা চেষ্টা করছি। এখানে বিএসসি নার্সিং এর একটা সিট আসতো আমাদের সময়, একজন বিএসসি নার্সিং এ চান্স পেয়েছে, মানে বিরাট বিষয়। সেই জায়গায় আজকে 50 সিট নিয়ে আমরা BSc nursing government লেভেলে করছি, প্রাইভেটে তো করছি, অনেকগুলো খুলে গেছে এখানে। এখানে আপনাদের যে জিএনএম, এএনএম কোর্সের জন্য এতগুলো সরকারি এবং বেসরকারি পর্যায়েও কিন্তু অনেকগুলো কলেজ এখানে, ইনস্টিটিউশন খুলেছে এখানে। কারণ আমরা চাই যে আমাদের শুধু ত্রিপুরার যে ডিমান্ড আছে সেটা তো ফুলফিল করবে, বাইরেও কিন্তু এদের সুযোগ করছে। এরকমও দেখা গেছে জাপানের, খুব সম্ভব আমার এখানে এসেছিল একটা মেয়ে বা একটা ছেলে, ওরা কিন্তু বাইরেও গিয়ে ভালো একটা অফার নিয়ে তারা কিন্তু সেখানে কাজ করছে। তো আমি সেক্রেটারি মহোদয় এবং ডাইরেক্টর হেলথ এবং অন্যান্যদের আমি বলেছি, যারা আমাদের মেডিকেল সুপারিনটেন্ডেন্ট আছে, যে উনাদেরকে বলুন, উনারা সুপার স্পেশালিস্ট হয়েছেন, স্পেশালিস্ট হয়েছেন, তাহলে কাজটা যদি বাইরেই করতে হয়, তাহলে এই সুপার স্পেশালিস্ট আমাদের কি কাজে আসছে? আমি বলছি, উনাদেরকে দরকার পড়লে এই যে দক্ষতার জন্য আমরা বাইরে পাঠাবো, বা বাইরের থেকে যারা আরো সুপার স্পেশালিস্ট বা তাদের উপরে যারা অভিজ্ঞ লোক, তাদেরকে এনে তাদের সাথে আমরা ট্রেনিং দেওয়াবো। এই বিষয়গুলো কিন্তু কন্টিনিউয়াস আমরা কাজ করে চলছি। কারণ পুলিশ বিভাগ এবং স্বাস্থ্য বিভাগ, এই দুটো বিভাগ কিন্তু সাংঘাতিক সেন্সিটিভ, এবং সরকারের ভাবমূর্তি টোটাল ডিপেন্ড করে এর উপর। কাজে এই জায়গাগুলো কিন্তু আমরা বারবার প্রতিনিয়ত প্রতিদিন আমরা এইগুলোর দিকে নজর রাখছি। O salo offers letter manmani medical officers rokni posting dakti dakti no rwjaknai hwnwi bo sakha. Aboni logi logi borokni samung humung rokno khariwi khlainani bagwi bo sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salo offer letters manmani bai medical officers rokni bisingo nukjakha khatungmung. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khoroksa phekmungni baniya khlainaini nogo raid khlai manjakha 1669 yaba tablet. Patimung Sonamura thanani Notun Bazar Park amchaio. Patimungo nokphang Monir Hussain ni khoroknwi bihikno arrest khlaiwi thanao tubui phaikha Sonamura thanani police. Sal phaikha hwnkhe no kaisa ya khe kaisa thaio phekmungni manwi khwnwi manjakmani thak phlaiya. Abo hai kheno kwrak salo haino hai khoroksa phekmungni baniya khlainaini nogo raid khlaiwi manjakha 1669 yaba tablet. Patimung Sonamura thanani Notun Bazar Park amchaio. Abo hai kheno police thangmani koktwma manwi nokphang Monir Hussain patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Aboni bagwi paithago Monir Hussain ni khoroknwi bihikno arrest khlaiwi thanao tubui phaikha Sonamura thanani police. Patimungno twiwi bwswk jora twi saktharmung naharwi police Monir Hussain no naitugwi tikhlaiman abo jorano kok sanai. Abo hai kheno Bishalgarh amchai phekmungni baniya khlainai rokni tongkhor chamani bagwi lukurokni bisingo nukjakha dal bidal swngmung. Aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano bahai khe khatorwi phekmungni baniya khlai man hwnwi. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Laithangnai salbrwi swkang Rajakhor Agulini Ramnagar amchaini khungsa phalnogo sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Borokni mung Gautam Sarkar, Pritom Sil tei Raju Biswas. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. ওরে পাঁচবার খুন করছে। Patimungno twiwi Sodor SDPO Deboprasad Roy sawi khna rwkha. Laithwnai 2022 salmario Ramnagar amchaini Ma Tripureshwari Store ni dal bidal brand ni cigarettes tei kaisa mobile phone no khobwi dal bidal manwi khwnwi khogwi twlangjakmani sikokrokni bodol bai. Patimungo Aphal nokni nokphang West Agartala thanao FIR khlaimani. Abo hai kok silchapmung mankha hwnkhe no patimungno yago twiwi chaitugwi naitukmani yagulo kwrak salo patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Borokni mung Gautam Sarkar, Pritom Sil tei Raju Biswas. Abo hai kheno borokni yago naitugwi mankha khogwi twlangmani kwbangma manwi khwnwi. গত 22 তারিখ রাত্রিবেলা রামনগর 4 নম্বর স্পোর্টিং ক্লাবের পাশে একটা দোকান, মাতৃভান্ডার, ওটার থেকে, ওই দোকান থেকে মিসক্রিয়েন্টসরা চুরি করে দোকানের সমস্ত জিনিসপত্র বলতে cigarette packet, DVR, একটা মোবাইল এবং আরও অন্যান্য জিনিস, বিশেষ করে যেমন ওই copper wire, AC মেশিনের, এই সমস্ত কিছু চুরি করে নিয়ে যায়। তো ঘটনা যখন সংঘটিত হয়, তাতে নতুনত্ব হচ্ছে ওরা একটা ই-রিক্সা নিয়ে যায় সেখানে। ই-রিক্সা নিয়ে প্ল্যান ওয়াইজ তিনজন ওরা প্রথমে দোকান অবজার্ভ করে, অবজার্ভ করার পর যখন রাত্রি, গভীর রাত্রিতে তারা দোকান ভেঙে ভিতরে ঢুকে সমস্ত যা পেয়েছে সবই নিয়ে গেছে। তো পরবর্তী সময়ে এই দোকানের মালিক উনি আমাদের এখানে একটি সুনির্দিষ্ট অভিযোগ করেন। সেই অভিযোগ মূলে একটি কেস রেজিস্টার হয় এবং যারা এই কেসে ইনভলভ আছে তাদের সবাইকে ধরতে সক্ষম হয় পশ্চিম থানার পুলিশ এবং বিশেষ করে ওসি রানা চ্যাটার্জির নেতৃত্বেই এই টিমটা তৈরি করা হয়েছিল এবং তাদের কাছ থেকে এই সমস্ত জিনিসগুলো আপনাদের সামনেই আছে, এগুলি রিকভারি করা সম্ভব হয়েছে। এই ঘটনায় আরও একজন বাকি আছে, যাকে এখনো অ্যারেস্ট করা সম্ভব হয়নি। তো এদেরকে পুলিশ রিমান্ডে এনে জিজ্ঞাসাবাদ করে বাকি যে আসামি আরেকজন আছে, ওকেও অ্যারেস্ট করা হবে। এবং ইদানিং শহরের যে চুরিগুলি হচ্ছে, এই গ্যাংটা, এই একটা নতুন গ্যাং, এই নতুন গ্যাংটা এভাবে চুরিগুলি সংঘটিত করছিল। আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস, এই ধরনের চুরিগুলি এখন আমরা বন্ধ করতে পারবো। কতজনকে ধরা হয়েছে? তিনজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তিনজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, সব জয়পুর এবং রাজনগর এলাকা, এবং রিকভারিও হয়েছে ওইসব এলাকা থেকে। দোকান মালিকের নাম কি? দোকান মালিকের নাম, দোকান মালিকের নামটা আমি একটু পরে বলতে হবে। হ্যাঁ, তাদের নাম হলো, যারা অ্যারেস্ট হয়েছে তাদের নাম হয়েছে গৌতম সরকার, প্রীতম শীল, আরেকজন রাজু ভৌমিক, বিশ্বাস, সরি, রাজু বিশ্বাস। 22 তারিখ রাত্রিবেলা। তারা এমনিতে কি করে, যারা এই চুরিকাণ্ডে জড়িত আছে? তারা এখন তাদের প্রফেশন আমরা জানি না এবং এখন আমরা খুঁজে দেখিনি, কারণ এদেরকে ইন্টারোগেশন বাকি আছে। ইন্টারোগেশন করে এদের অ্যাকচুয়ালি ওরা কি করে সেটা বাকি, তবে আপাতত তো এটা বুঝতে পারছি ওরা একটি সুনির্দিষ্ট একটা পরিকল্পনা নিয়ে অটো রিক্সা নিয়ে রাত্রিবেলা চুরি করে, এটা তো বুঝতে পারছি। বলছেন একজনকে ধরা হবে, মানে উনি কোথায় আছে বা এটা ওদের কাছেই সেই তথ্য আছে, ওদের কাছ থেকে আমাদের সেই তথ্য বার করে ওদেরকে অ্যারেস্ট করতে হবে। টোটাল কি চারজন জড়িত? চারজন জড়িত এই ঘটনায়। Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tei khoroksa sikokno tabuk phano romwi manyakho police. Aboni bagwino tei khoroksa sikokno arrest khlainani bagwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Sikokrokni o gang Rajakhor Agulio kwtal sokphaikha hwnwi bo sakha Sodor SDPO Deboprasad Roy. Abo hai kheno police remand sanwi borokno investigation khlaijaknai hwnwi bo sakha Sodor SDPO. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Laithani hati barsa swkang buphang bedek tanwi tongmani jorao chwngpherang kusupjagwi buphang sakani kwlai phaimani chwngpherang bedego outsourcingni samung khlainai Sanjib Rupini paithago GB sakham nogo saknai rijagwi tongmani jorao chokha Sanjib Rupinini langma. Patimung hinkhe abo hai hati barsa swkang buphang bedek tanbaiya sini swkangno Champaknagar Sintram Kobra amchaini electric breaker tisawi rwmani bai chwngpherang kusupjagwi buphang sakani kwlai phaimani Champaknagar chwngpherang bedego samung khlainai khoroksa outsourcing worker bini mung Sanjib Rupini tongthai Sinai kami amchaio. Patimungni yagulo puila bono Champaknagar hospital aboni yagulo tubujakha Agartala GB sakham nogo. Abo hai kheno hati barsa romwi GB sakham nogo saknai rijagwi tongmani jorao thwikha chwngpherang bedego samung khlainai outsourcing worker Sanjib Rupini. Abo hai kheno Sanjib Rupini thwimani koktwma mankha hwnkheno GB sakham nogo thangwi sogwikha tei kubun chwngphrang bedego outsarjwngni worker rok. Aboni yagulono aro phai worker rok sakha, talbani beton manyano twiwi thwinani nangkha tei khoroksa chwngphrang bedego outsarjwngni samung khlainai. Abo hai kheno kha khamlaijak teibo dal bidal kok silsamung tisakha outsarjwngni worker rok. 3 দিন আগে ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টে কাজ করে, আউটসোর্সিং এ আছে, ঠিক আছে? তো আউটসোর্সিং এ থাকা সত্ত্বে যে লাইন যখন মানে ডিস্টার্ব হয়েছিল, তখন যখন লাইনে জিও দিতে গেছিল, জিওতে হাত লাগিয়ে সেটা মানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল। তখন জিবিতে আনা হয়েছে। জিবিতে আনার পরে হ্যারে কি জানি কয় এতদিন ধরে আইসিইউতে রাখা হয়েছে। তো আমরা কিন্তু অনেকবার চেষ্টা করছি ফ্যামিলির লগে কথাবার্তা কইয়া সেটা আমরা আউটসোর্সিং এর পক্ষ থেকে যে এরে বাইরে নিয়ে যাওয়ার লাগে। তো কথাবার্তা চলতেছিল, আমরা বাইরে নিয়ে গেলাম বলে, কিন্তু সরকারি তরফ থেকে এই যে আমরা যে আউটসোর্সিং ভাইয়েরা আছি, ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমরা 600-র মতন আউটসোর্সিং কর্মীরা আছি, নিয়মিত এমন হইতেছে প্রতি 1-1.5 মাস অন্তর অন্তর কিন্তু আমরার লগে এমন অ্যাক্সিডেন্ট হইতেছে। আমরার সেফটির কোনো ব্যবস্থা নাই। এই যে ভাইটা মারা গেছে, সঞ্জীব রূপিনী ভাইটা, এর আজকে 5 মাস ধরে ইএসআই কোনো জমা পড়তেছে না। একটা কন্ট্রাক্টর একটা ধরে, লোকাল একটা কন্ট্রাক্টর ধরে হেরারে স্যালারিটা দিতে আছে। আমরার যে ইএসআই, ইপিএফ যদি কাটতো, হের যে ইএসআইর বেনিফিটটা, অন্তত ইএসআইর বেনিফিটটা পাইলে হলে, হের একটা ইন্স্যুরেন্স থাকলে ইন্স্যুরেন্সের টাকাটা ক্লেম করলে কিছু একটা টাকা পাইলে হলে, আমরার ইএসআইর টাকা পর্যন্ত জমা দেওয়া হইতেছে না। আমরা নিয়মিত এরকম হইতে আছে, আমরা 2-3 মাস অন্তর অন্তর আমরা এই পজিশনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে সেটা জিবিতে আইতেছে, জিবির থেকে আমরারে এরকম লাশ হিসেবে বাইর করে নিয়ে যাইতেছে। চারটা ফুলের মালা দিয়ে দিতে আছে, ফুলের মালা লইয়া সেটা বাড়ি করে যাইতে গেছে। দাদা কিছুক্ষণ। আচ্ছা, সঞ্জিতের ঘটনা নতুন নয়, এর আগেও বহুবার এই ধরনের ঘটনা হয়েছে এবং বেশ কয়েকজন কর্মীরও মৃত্যু হয়েছে। তো এই সঞ্জিতের ঘটনা নিয়ে কি বলবেন? দেন আমরা এই যে আমরা আউটসোর্সিং, আমাদের মা যেন আমাদের ভাবে এইভাবে পড়াশোনা করাইয়া, ইলেকট্রিক লাইনে নানান কিছু পড়াশোনা করাইয়া যেন আজকে ইলেকট্রিক এখানে কাজ করি, যেমন ইলেকট্রিকে কাজ করা রয়েছে যেমন আমার প্যাশন, ইলেকট্রিকে আমার ভালো লাগে। তো এরকম অ্যাক্সিডেন্টের পরে যদি কোনো কিছু না থাকে, কোনো সরকারি চাকরি না থাকে, কোনো কিছু না থাকে, তাহলে আমরা ইলেকট্রিক কাজ কি করে করবো? আমার মা বাবা কি কেউ কি ইলেকট্রিকের লাইনে কোনো কাজ করতে বা ইলেকট্রিকে পড়াশোনা করাইতে চাইবে? কোনোদিনও চাইবে না। প্রতিনিয়ত কদিন পরে পরে এরকম ঘটনা হইতাছে, মারা যাইতাছে, নানান কিছু হইতাছে, কিন্তু আমরার কোনো ইন্স্যুরেন্স, কোনো কিছু, তারা কোনো কাগজ, কোনো কিছু নাই। তো এই ঘটনা নিয়ে মানে আমার এই কথা যে এইভাবে আমরা আর কতদিন চলবো, আমরা কতদিন ইয়ে করবো? Paithago thwi thangnai chwngphrangni bedego outsarjwngni samung khlainai Sanjib Rupinini mang kwthwino paithak nairwkmung nairwklaikha outsarjwngni worker rok. Abo hai kheno nokni bororokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakamung. Bureau Report, Chini Khorang. Ekdonto Social Organization ni luajijakma bai hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi Ganesh Puja inauguration khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, Corporator Ratna Dotto no khobwi tei kubun adongrok. আমরা এইবারে আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের যে বিশেষ আকর্ষণ, স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবিরের উদ্বোধন করছেন ফিতা কেটে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় সাংসদ মহোদয় এবং মাননীয় আমরা এবার সাজিয়ে চলেছি, তার শুভ দ্বার উদ্ঘাটন করবে সিদ্ধিদাতা গণেশায়, আমাদের সনাতনী হিন্দু ধর্মের একেবারে সমস্ত দেবাদিদেবের পুজোর কারণ হয়ে দাঁড়ান আমরা সাহা মহাশয়। আপনাদের প্রত্যেককে বলবো নিজ নিজ জায়গা থেকে জোরদার করতালির মধ্য দিয়ে আমাদের এবারকার এই আয়োজনে অংশগ্রহণ করবেন। আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন Aswk puilano pandao manjaknai narwuairokno risa kanwi lamsogwi naharjakha. Aboni yagulo ribbon kwchak rawi Ganesh Puja inauguration khlai rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Abono karwibo a salo Ekdonto Social Organization ni luajimung bai sakmusungwi thwirwmani pandabo khlaijakha. A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no khobwi MP Rajiv Bhattacharjee tei Corporator Ratna Dotto akusong. Abo hai kheno a salni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, mungsaswk kaham samung khlainani thangkha hinkhe puila swkang Ganesh mwtaini mung naharwi samung humung chengnani nango hwnwi. অন্যান্য পূজার থেকে বেশি হচ্ছে। এবং তার একটা কারণও আছে, কারণ যে কোনো শুভ কাজ করতে গেলে যে লর্ড শিব, যে গণেশ, ওনাকে স্মরণ করতে হবে আগে, তারপরে অন্য দেবতা পূজা। এবং তার ইতিহাসও আমরা জানি যে কিভাবে যে আমাদের লর্ড শিবা এবং আমাদের গডেস পার্বতীর যে সুসন্তান, সেই সবাই সম্পর্কে সবাই আমাদের ধারণা আছে যে কিভাবে উনি প্রোটেক্ট করেছিলেন যখন পার্বতীর সন্তান যখন জন্ম নিলেন। Abono karwibo teibo sakha laithangnai salrogo Tripura hasteo Ganesh mwtai aswk khlaijakya. Phiyaba 2018 bisini yagulo dalbidal thaiono Ganesh mwtai khatang tongthokni bisingtwi chengjakha hwnwibo sakha. অনেক কিছু কিন্তু মেসেজ আমাদের সমাজে দেওয়া। আজকে ওনার যে গড গণেশের আজকে জন্মদিন বলা যায়, এবং আমরা সবাই জানি যে ভারতবর্ষে কবে থেকে এই পুজো শুরু হয়েছে কেউ জানে না, কিন্তু এটা দেখা গেছে যে লোকমান্য তিলকজি যখন ইংরেজদের বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়িয়েছেন, তো সমস্ত মানুষকে একসাথে করার জন্য তৎকালীন সময়ে 1800 খ্রিস্টাব্দের ঠিক শেষের দিকে তখন ওনার এই যে মানুষকে একত্রিত করা, গণেশ পুজোকে সামনে নিয়ে সেই ইতিহাস আমরা জানি। আমাদের ত্রিপুরাতেও যখন 2018 পর ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন সরকার এখানে শুরু হলো, এখানে দেখা গেল এই ধরনের সামাজিক সংস্থা অনেকে পুজো শুরু করলো। এখন দেখতে দেখতে সারা ত্রিপুরাতেই আমার অনেকগুলো, আজকে অনেক জায়গায় আমার যেতে হবে, এবং এর মাধ্যমে কিন্তু আমরা সবাই একত্রিত হতে পারি। এবং আজকে এই পুজোর মাধ্যমে আমরা পুজো দেই ঠিকই, পুজোর জন্য নিষ্ঠার সাথে যে পুজো দেওয়া, আজকে এখানে আরতি করলাম, যে প্রদীপের মাধ্যমে, যে আরতির মাধ্যমে আমরা কিন্তু ভগবানের সাথে কানেক্ট করতে পেরেছি। এখানে যখন জল ছিটিয়ে দেয়, আমাদের মস্তিষ্কের ভিতর যে অপবিত্র জিনিসটা আছে, সেটা কিন্তু মুছে যায়। ধূপকাঠি জ্বালায়, তার যে পবিত্রতা, তার মাধ্যমে একটা পরিবেশ সৃষ্টি হয়। আমরা ফুল দিয়ে পুজো করি, ফুলেরও কিন্তু মাহাত্ম্য আছে। আমরা ফল দিয়ে পুজো করি, ফলের মাহাত্ম্য এই যে ভগবান, তোমার সৃষ্টি দিয়েই আমরা কিন্তু এখনো বেঁচে আছি। এর জন্য তোমার যে দেওয়া, সেগুলো তোমার কাছে আবার আমরা দিলাম। এই যে চিন্তা ভাবনা আমাদের এই সনাতনী ধর্মের মধ্যে, সেগুলো আমাদের আছে। Abo hai kheno a salni pandao kok sanani thangwi MP Rajib Bhattacharjee Ganesh Puja no twi sakha koklam. Abono karwibo taklai bisio Rajakhor Agulio kaisisini rod sojakmani no twiwi bo sawi khna rwkha. Tamoni hinmale abo hai samung khlai mankha thansa tongmani bagwi hinwi. যে পরিধি, এই বা পূজা অর্চনা, যে কোনো সনাতন ধর্মে ধর্মাচরণ, সেটা অনেক বৃদ্ধি পেয়েছে। তার একটাই কারণ, সেটা হলো যে আমাদের মধ্যে আমাদের ইউনিটি এবং আমাদের যে law and order, আইন শৃঙ্খলা, যে আমাদের সরকার সবচেয়ে প্রায়োরিটি যে law and order, তাতে আমাদের সরকার দৃষ্টিকোণ দিয়ে এবং প্রায়োরিটি বেসিসে আমাদের সরকার সেই জায়গাতে কাজ করছে। তো যেহেতু সবচেয়ে যে কোনো উন্নয়নের প্রথম ধাপ হলো আমাদের আইন শৃঙ্খলাকে উন্নত রাখা এবং আইন শৃঙ্খলাকে নিয়ন্ত্রণে রাখা। আমাদের সরকারের সেই প্রায়োরিটি দিয়ে কাজ করছে বলেই আজকে এই গণেশ পূজাকে সামনে রেখে বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন যুবকরা মিলে আজকে এই গণেশ পূজার জন্য ব্রতী হয়েছে। আপনাদের কাছে একটা উদাহরণ তুলে ধরি। গত কিছুদিন আগে আমরা রথযাত্রায় আমরা অংশগ্রহণ করেছি। আর রথযাত্রাকে সামনে রেখে এই আগরতলা শহরে টোটাল 17টা রথ পরিক্রমা করেছে। এই 17টা রথের মধ্যে মানে হাজারো হাজারো সংখ্যা এই রথ আগরতলা শহরে পরিক্রমা করেছে। একটিও কোনো ইনসিডেন্ট বা কোনো দুর্ঘটনা বা এই রথকে সামনে রেখে কোনো রকম অপ্রীতিকর ঘটনা আমরা দেখতে পাইনি। তার একটাই কারণ, সেটা হলো আমাদের যে ইউনিটি, আমাদের যে একতা, এই ত্রিপুরা রাজ্যকে সমৃদ্ধশালী করার যে পরিকল্পনা, তাতে সবাই সহমত হয়ে এবং এই আইন শৃঙ্খলা এত সুন্দরভাবে পরিচালনার জন্য আমাদের সেই অনুষ্ঠানগুলি সম্ভব হচ্ছে এবং নির্বিঘ্নে সম্পন্ন। Aboni yagulo pandani paithago blood donation camp no berai naikha pandao manjaknai narwairok. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Haino hai umor kasukya khoroksa siklino romphremani patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwi borokno satokmung rwkha North Hangkorni Special Court. Borokni mung Mosendro Sobdokor tei Nirmol Sobdokor. Court o justice manmani bai umor kasukya siklini buma buphani bisingo nukjakha khatungmung. Koktwmani bisingtwi saimankha, laithangnai 2023 bisio North Hangkorni Kanchanpur bwkhasteni tongnai khoroksa umor kasukya sikli achomsa sak hamya wngwi thangmani hwnwi paithago buma buphasong bono sak ham nogo twlangwi sak nairijakmani yagulo saimankha o umor kasukya sikli pregnant wngjak hwnwi. Paithago a patimungno rwgwi buma bwsajwkno swngmani yagulo nok arini khoroknwini siklani mung naharmani. Borokni mung Mosendro Sobdokor tei Nirmol Sobdokor. A patimungno rwgwi Kanchanpur thanao khlaijak FIR. Aboni yagulo a khoroknwi borokno arrest khlaikha police. Aboni yagulo kerongo charge sheet rok juri manani yagulo paithago kwrak salo North Hangkorni Special Court o khoroknwi borokni mungwi POCSO Act kerongo bisi 7ni jail tei 10,000 rang jurimana tei tal 6ni jail ni satokmung rwjakha. আদালতের বিচারক অংশুমান দেববর্মা মহাশয় একটা পক্সো কেসে যে রায়দান করলেন, ঘটনাটা হলো কাঞ্চনপুর এরিয়ার একটা মেয়ে 2023-এ, এই ভিকটিম মেয়েটার বয়স তখন ছিল 13, 13। মেয়েটার মা ও লক্ষ্য করছিল যে মেয়েটা বাড়িতে অসুস্থ, বমি করছে। অ্যাকর্ডিংলি, 2023-এর 26শে এপ্রিল মেয়েটাকে কাঞ্চনপুর হসপিটালে নিয়ে যায়। কাঞ্চনপুর হসপিটালে ডাক্তারবাবু দেখে মেয়েটার মাকে বলে দেয় যে মেয়েটা প্রেগনেন্ট। অ্যাকর্ডিংলি মেয়ের মা মেয়েকে জিজ্ঞেস করে টোটাল ঘটনাটা কিভাবে হলো। তখন ওই মেয়েটা তার মাকে বলে যে ওদের প্রতিবেশী মসেন্দ্র সব্দকর এবং নির্মল সব্দকর যখন মেয়ের মা বাবা ঘরে যখন অনুপস্থিত থাকে কাজের জন্য, তখন ওরা কয়েকবারই এই মেয়েকে রেপ করে এবং পরবর্তীতে মেয়ের মুখ থেকে সব কিছু শোনার পর 27 এপ্রিল 2023 কাঞ্চনপুর থানায় মোকদ্দমা দায়ের করে এবং পরবর্তীতে এই মোকদ্দমার যিনি আইও ছিলেন নরেন্দ্র রিয়াং, ধর্মনগর বিশেষ আদালতে চার্জশিট দাখিল করেন এবং দীর্ঘদিন এই বিচার প্রক্রিয়া চলার পর আজকে রায়দান করলেন এবং এই বিচার প্রক্রিয়া চলার সময় আমরা সরকার পক্ষ এই মোকদ্দমায় 25 জন সাক্ষী উপস্থিত করি এবং গত 18 তারিখ, এই মাসের 18ই অগাস্ট, এই মোকদ্দমার চূড়ান্ত হিয়ারিং, যেটা আর্গুমেন্ট হয় এবং আর্গুমেন্টের পর মাননীয় অংশুমান দেববর্মা আজকে রায়দান করলেন এবং আজকে মাননীয় বিচারক দুজন আসামিকেই, মসেন্দ্র সব্দকর এবং নির্মল সব্দকরকেই 376(2)(i) ধারায় দুজন আসামিকেই 10 বছরের কারাদণ্ড এবং 10,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরও 6 মান্থ জেল এবং section 4 of POCSO আইনে দুজনকে 10 বছর জেল এবং 10,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরও 6 মান্থ জেলের আদেশ দেন। দুইটা সেকশনে যে দুইটা এবং দুনোটা মানে সেকশনে যে সাজা 10 বছর, 10 বছর, দুনোটা কনকারেন্টলি মানে একই সঙ্গে চলবে। মানে টোটাল 10 বছরই সাজা? মানে ওদের 10 বছরই জেলে থাকতে হবে, কারণ দুনোটা সাজা একই সঙ্গে কার্যকর হবে। Abo hai kheno paithago bwsajwkno romphrejaknairokno satokmung riwi manmani bai umor kasukya siklini nokni bororokni bisingo nukjakha khatungmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Chini bwkhao tamo tamo tong saideman, jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buini no sakni khlai nanani muchungma akorok, abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, uansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Leklamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksalo hasteni kaibrwi amchaio waisa baino jora kaisao raid khlaikha Enforcement Department. Kwraksalo puila Khairpurni Pabitra Korni bubainasa Utpal Chaudhuryni nogo raid khlaikha ED. Aboni yagulo Utpal Chaudhuryni bwkra bari Nolchorni ex bank manager Haradhan Boidya, Badarghatni Mihir Debnath tei AD Nogorni Sourav Bhowmikni nogo raid khlaikha ED ni ojamarok. Kwraksalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani manjakmungo Rajakhor Agulini program bhabono khlaijakha medical specialist rokni offers distribution panda, manjakha Health Secretary Kiran Gite khoboi tei kubun officers rok. Haino hai khoroksa phekmani baniya khlainaini nogo raid khlai manjakha 1669 yaba tablet. Patimung Sonamura thanani Nutun Bazar Park amchaio. Patimungo nokphang Monir Hussain ni khoroknwi bihikno arrest khlai thanao tubui phaikha Sonamura thanani police. Laithangnai salbrwi swkang Rajakhor Agulini Ramnagar amchaini khungsa phalnogo sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani patimungo kwrwngjak khoroktham sikokno arrest khlaikha West Agartala thanani police. Borokni mung Gautam Sarkar, Pritom Singh tei Raju Biswas. Patimungno twi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk West Agartala thanani police. Laithangnai hatibarsa swkang buphang bedek tanwi tongmani jorao chwngpherang kusupjagwi buphang sakani kwlai phaimani chwngpherang bedego outsourcing ni samung khlainai Sanjib Rupini paithago jubi sakham nogo saknai rijagwi tongmani jorao chokha Sanjib Rupini ni langma. Ekdonto Social Organization ni luajijakma bai hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi Ganesh Puja inauguration khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajiv Bhattacharjee, Corporator Ratna Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Haino hai umor kasugya khoroksa siklino romphre-mani patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwi borokno satokmung rwkha North Hangkorni Special Court. Borokni mung Mosendra Sobdokor tei Nirmol Sobdokor. Court o justice manmani bai umor kasugya siklini buma buphani bisingo nukjakha khatungmung. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo khoroksa rwng phwrwngnai nogo kiphilwi tongmani jorao chopropjakmani no rwgwi kwrak salo Bishalgarh thana gherao khlaiwi SDPO ni thani deputation yapharlaikha Congress bodolni adongrok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai tangsalo khoroksa rwng phwrwngnai nogo kiphilwi tongmani jorao chopropjakmani kisaswk themrangrok bai a patimungno rwgwi amchai gwnangwi nukjakha tungphlamung. A patimungno rwgwino kwrak salo Bishalgarh thana gherao khlaiwi SDPO ni thani deputation yapharlaikha Congress bodolni adongrok. Paithago patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha hwnwi sakha SDPO. নেতৃত্বদের নিয়ে আমরা বিশালগড় পুলিশ মহকুমা আধিকারিকের নিকট আমরা একটা ডেপুটেশনে মিলিত হই। ঘটনা হচ্ছে, গতকালকে রাত্রে আমরা শুনতে পাই যে বিশালগড়ের একজন সুপরিচিত এবং সকলের প্রিয় একজন শিক্ষক, ওনার উপর প্রাণঘাতী হামলা হয়। আজকে বিশালগড়ের পরিস্থিতি এরকম জায়গায় গিয়ে ঠেকেছে, এই এলাকার শিক্ষকরা পর্যন্ত তার ন্যূনতম সম্মানটুকু পাচ্ছেন না, বরঞ্চ তাদের উপর আক্রমণ হানছে এই এলাকার কিছু সমাজদ্রোহীরা। এই ঘটনায় প্রমাণ করে যে বিশালগড়ের আইন শৃঙ্খলা, বিশালগড়ের পুলিশি ব্যবস্থা কতটা দুর্বল। এবং শুধু তাই না, গতকালকে শিক্ষকের উপর হামলার পর পর আরো দুটি ঘটনা ঘটেছে বিশালগড়ে। দ্বিতীয়ত ঘটেছে আপনার এই বিশালগড়ের বাইপাস সংলগ্ন এক সরকার টিলায়, শ্যাম দাস তার নাম, তার বাড়িতে তার উপর হামলা হয়, তাকে মারধর করা হয়। পরবর্তী সময়ে মানে যেটা অপ্রত্যাশিত, সবগুলোই অপ্রত্যাশিত। এবং আপনারা যারা সাংবাদিক বন্ধুরা, আপনারা সাংবাদিকতা করার জন্য আপনারা রিপোর্ট কালেকশন করেন, সমাজে সেটাকে মানে সমাজের মানুষের কাছে পৌঁছে দেওয়ার জন্য। সেই আপনাদের সাংবাদিকরাও কালকে রাত্রে আক্রান্ত হয়েছে এই বিশালগড় হসপিটালে। তো বিশালগড় একটা মানে অরাজক পরিস্থিতির মধ্যে মানুষ বাস করছে। বিশালগড়ের মানুষ এই সমস্ত ঘটনাবলী থেকে মানে খুব ভয় ভীতির মধ্যে তারা দিন যাপন করছেন। বিশালগড় এলাকার মানুষ শান্তি চায়, তার জন্য আমরা পুলিশ প্রশাসনের কাছে, বিশালগড় পুলিশ আধিকারিকের কাছে আমরা আজকে ডেপুটেশন দিয়ে গেলাম। এবং আপনাদের মাধ্যমে এই সিপাহীজলার পুলিশ অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভের কাছে আমরা আবেদন করব, এই ভেঙে পড়া বিশালগড়ের যে law and order, সেটাকে পুনরুদ্ধার করুন। এই বিশালগড় এলাকাবাসীদের শান্তিতে বসবাস করার সহযোগিতা করুন। এবং আমরা বিশেষ করে অনুরোধ রাখব যে আগামীকাল থেকে গণেশ পূজা শুরু হচ্ছে এবং আগামীতে আমাদের শারদীয় দুর্গোৎসব, যেটা বাঙালির সবচেয়ে বড় উৎসব। কালকের পরিস্থিতি নিয়ে আজকে কংগ্রেসের তরফ থেকে ডেপুটেশন দিয়েছে। এই পরিস্থিতির ব্যাপারে, গোটা ব্যাপারে কি বলবেন? পরিস্থিতির ব্যাপারে কালকে যে কতগুলো ইনসিডেন্ট হয়েছে, প্রথমত যে ইনসিডেন্টটা হয়েছে সেটা একজন শিক্ষক, বিশালগড় এসিএস স্কুলে, যেটা জাঙ্গালিয়া আছে, উনি বাড়িতে আসার পথে আক্রান্ত হয়েছে। সেই ব্যাপারে একটা মামলা দিয়েছে, আমরা মামলা দিয়েছি, নথিভুক্ত করেছি এবং রাত্রে আমরা অপারেশন করে একজনকে গ্রেপ্তার করেছি। আরও আমরা ইনভেস্টিগেশনে এখনো দেখছি কে কে ইনভলভ আছে, তাদেরকে আমরা জেলে তোলার জন্য। কংগ্রেস নেতৃত্বরা তো এখন বলছে যে আপনারা সবকিছু জেনেও নীরব। বিষয়টা এরকম না, আমাদের কাছে যে যে কেসগুলি, অভিযোগগুলি এসেছে, সবগুলি আমরা রেজিস্টার করেছি এবং আমরা যে যে কেসের যেরকম অ্যাকশন নেওয়ার, সেরকম আমরা অ্যাকশন নিচ্ছি। এখন বিশালগড় পরিস্থিতি কি অবস্থা দেখছেন? এখন তো নর্মালে আছে, কেস রেজিস্টার হয়েছে, কেসের এখন যে ইনভেস্টিগেশনও চলছে এবং যারা অভিযুক্ত আছে তাদের বিরুদ্ধে তল্লাশি অভিযান চলছে, তাদেরকে জেলে তোলার জন্য। কতজনের নামে মোট ফাইল রেজিস্ট্রি হয়েছে? প্রথম কেসটা তো এখানে নাম দেয়নি, কিন্তু আমরা ইনভেস্টিগেশনে একজনকে অ্যারেস্ট করেছি, বাকি দুটো জায়গায় পাঁচজন করে নাম দিয়েছে এবং সঙ্গে আরও আছে। তো এই নামগুলি আমরা তদন্তের স্বার্থে এখন উল্লেখ করছি না। যারা এই অপ্রীতিকর ঘটনাগুলো ঘটিয়েছে, তাদের কাউকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে কি? কালকে একজন গ্রেপ্তার করা হয়েছে। তার নাম? বাকি সব বাড়িতে রেড করা হয়েছে, তাদের বাড়িতে পাওয়া যায়নি। এবং আমরা এখন বাকি বিভিন্ন আমাদের পদ্ধতি অবলম্বন করে জেলে তোলার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। যাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে তার নাম হচ্ছে রাহুল দেবনাথ। বাড়ি কোন? বাড়ি হচ্ছে নাম্বার 1 গৌতম নগর। এই ঘটনার সাথে জড়িত কতজন অভিযুক্ত নাম দাম দেওয়া হয়েছে? এখানে 10 জনের মতো নাম দেওয়া হয়েছে, বাকি আরো আদার্স আছে involve, unknown. Sir, তাদের নামগুলো কি বলা যাবে? নামগুলি বলা যাবে না, তদন্তের স্বার্থে। A patimungo romjaknaini mung wngkha Rahul Debnath. Aboni yagulo kwrak salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha hwnwi sakha Bishalgarh thanani OC Bijoy Das. Phiyaba koktwmani bisingtwi sai mankha borokni logio teibo borok kwrwngjak tongo hwnwi. Patimungno twi chaitukgo naitukmung ongkhorjak tabuk police. বিকালবেলা আমাদের বিশালগড় হসপিটালের সামনে একটি ঘটনা হয়। এখানে বিশালগড়ের একজন টিচার, শিক্ষক রাজেশ্বর চৌধুরীর উপরে কিছু লোক হামলা করে। তখন আমরা এই ঘটনার পরে আমরা একটা কেস নিই, কেস নিয়ে আমরা ইনভেস্টিগেশন করে একজনকে আইডেন্টিফাই করি, আপাতত আইডেন্টিফাই করে আমরা ওকে গতকাল রাতে অ্যারেস্ট করি, অ্যারেস্ট করে এখন থানাতে নিয়ে এসি এবং আজকে ওকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করছি। আর এই ঘটনার পেছনে আর বাকি যারা যুক্ত আছে, আমরা তাদেরকেও অতি সত্বর আইনের আওতায় অ্যারেস্ট করে আমরা স্যার, যাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, ওর নামটা? ওর নাম হলো রাহুল দেবনাথ, বাড়ি গৌতমনগর। মূলত এই কেসে কতজন অভিযুক্ত আছে? এই কেসে মোটামুটি পাঁচজনের মতন আছে, পাঁচ বা এর অধিক লোক আছে। আমরা আপাতত একজনকে অ্যারেস্ট করেছি, বাকি আমরা অতি সত্বর অ্যারেস্ট করব। এই খবর সংগ্রহ করতে গিয়া একটা সাংবাদিক ভাই আমরা আক্রান্ত হয়েছে। কি Bishalgarhni simi Jibonni Kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Bishalgarhni Dalbidal amchaio khlaijakha chopropmung. Phiyaba patimungo kwrwngjak tongnai khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi hwnwi koksilsamung rwkha amchaini lukurok. Patimungno twiwi uphla kaphla chajak Bishalgarh amchai. Abo hai kheno salbrumno Dalbidal chopropjakmani patimungno rwgwi Bishalgarh amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Aboni logi logino koksilsamung kasakha naimwthangrokni naikolmungno twiwi. A patimungno rwgwi Sipahijolani SP tamo sakha, phaidi khwnalai nailaiyan tabuk. হ্যাঁ, এখানে প্রথমে একটা ঘটনা হয়েছে। আমাদের একজন শিক্ষক, উনি জাঙ্গালিয়া স্কুলের টিচার এবং উনি এখানে বিবেকানন্দ শিক্ষা নিকেতনে উনি সেক্রেটারি ছিলেন। উনি যখন স্কুল থেকে বাড়িতে যাচ্ছিলেন, তখন রাস্তায় ওনাকে দুইটা বাইক এবং পাঁচজন নাকি ওনাকে মানে অ্যাটাক করেছে ওখানে। তো ওটাতে উনি আহত হয়েছেন, এরপরে হাসপাতালে নেওয়া হলো ওনাকে। তো এটা নিয়েও এখন আমরা কেস মামলা নিচ্ছে এখন, এটা বা কে জড়িত আছে আমরা এটা দেখবো এখন। তার পরবর্তীতে আরেকটা ঘটনা হইল যে ওনার নাম হচ্ছে আরেকজন, প্রণয় কুমার দাস, উনিও যখন যাচ্ছিল এদিকে মূর্তি আনতে, তো রাস্তায় কয়েকজন ওনাকে আটকে অ্যাটাক করলো। ওটা ইনজুরি হয়েছে, এখন জিবিতে এখন রেফার করা হয়েছে। এটা তো আমরা এখন দেখছি, এটা এখন আমি নিজেও ঘুরে এসেছি ওই পিওটা। এখন আমরা ওইটাতে আমরা মামলা নিচ্ছি এটার মধ্যে। দেখি এটাতে কে কে জড়িত আছে, আমরা শীঘ্রই এটাতে আমরা ব্রেক থ্রু করতে পারবো। স্যার, কি বলবেন, প্রকাশ্য দিবালোকে রাজপথের মধ্যে একজন শিক্ষককে এরকম ভাবে নিগ্রহ করা হলো, পাশাপাশি ছুরি দিয়ে আঘাত করা হলো আরেকজনকে, আইন শৃঙ্খলা নিয়ে তো প্রশ্ন উঠছে স্যার। এটা সত্যি এখন এখানে যে এরকম ভাবে দিবালোকে যে এরকম হচ্ছে এখন, এটা অকস্মাৎ হচ্ছে এখন। আমাদের যে টহল ছিল বিভিন্ন জায়গাতে, কিন্তু ওই পার্টিকুলার জায়গাতে তখন ছিল না। তো আমরা দেখছি এটা, আমরা খুবই গুরুতর ভাবে আমরা এটা দেখছি ঘটনাটা। এখন আমরা এখানে আমরা ফোর্স আমরা এখন ডিপ্লয় করছি এখন। আগামী তো এখানে যে গণেশ পূজার জন্য এখন সবাই তৈরি হচ্ছে, স্পেশালি এখানে গণেশ পূজার মূর্তিটা আনতে গিয়েও তো এখন ঘটনা হচ্ছে এখন। স্যার, সরকার বরাবরই এই ধরনের ঘটনা ঘটছে বিশালগড়ে, কি বলবেন? সেখানে তো বরাবরই একটা আইন শৃঙ্খলা নিয়ে প্রশ্ন উঠছে। এর আগেও আমরা যতটা ঘটনা হয়েছে আমরা কেস নিয়েছি, আমরা অ্যারেস্ট করেছি ওইটাতে, এবং আমরা জেলেও আমরা পাঠিয়েছি। ওইটাতে আরো তদন্ত চলছে এখন। স্যার, সরকার টিলা একটা বাড়িতে আক্রমণ করা হয়েছে, গাড়ি ঘোড়া ভাঙচুর করা হয়েছে এবং এটাতে আমিও টহল দিচ্ছিলাম ওইখানে, তখন কিছু লোক বললো যে এখানে কোনো একটা হইচই শোনা যাচ্ছে। আমি এরপরে ওইদিকে গেলাম, কোথায় কি হয়েছে, তখন একটা দেখলাম যে একটা বাড়িতে, তখন আমি জিজ্ঞেস করলাম কি হয়েছে, বা বলতে চাইছিল না। এরপরে দেখলো যে এখানে একটা নাম হচ্ছে গীতা রানী দাস, ওনার বাড়িতে বললো যে এখানে কেউ বা কারা এখানে অপরিচিত এসে বা বেড়া টেরা বা ভেঙে দিল এবং গাড়িতে একটু বা হামলা করলো, বাড়িতে ঢুকলো, এরকম বললো। এরপরে বা বললাম বা কি কাউকে চিনে কিনা, কাউকে চিনতে পারেনি। এখন এটাও আমরা এখন দেখছি, এটা বা কে কারা করছে এখন। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi Swarna Kamal Jewellers exclusive Krishna Diamond Jewellery Lucky Draw ni bisingtwi khoroksano rwjakha scooty. Bisi boromno festival season o rwgwi dal bidal offer rwjago Swarna Kamal Jewellers tei Krishna Diamond and Gold Jewellery ni bwkhaktwi. Aro o hasteni lukurokni bagwi tubujago dal bidal prize. Abo hai kheno kwrak salo bo exclusive Krishna Diamond Jewellery Lucky Draw mannai khoroksano yapharjakha prize. Abo hai kheno prize o scooty manmani bai belai kheno khatungjakmani kokbo sakha. Abo haino teibo dal bidal prize rok mannani bagwi hasteni lukurokni bisingo nukjago dal bidal khatungmung. Aboni bagwi hasteni lukurokno kobong rwkha Swarna Kamal Jewellers borokni showroom o visit khlainani tei manwi khwnwi paimani bisingtwi borokni aroni dal bidal offers rokni sep rok naharnani bagwi. Madam, কি বলবেন? আপনি যেহেতু বড় একটা পুরস্কার পেয়েছেন, কি কিনেছিলেন? Diamond ring. Diamond. কোথা থেকে কিনেছিলেন? হ্যাঁ? কোথা থেকে কিনেছিলেন? এই তো স্বর্ণকমল জুয়েলার্স। পেয়ে কেমন খুশি? খুবই ভালো লেগেছে। আপনার নাম? অনিতা রানী সাহা। কোথায় বাড়ি? অফিস টিলা বিশাল। কত টাকা দিয়ে কিনেছিলেন? 85। কি কিনেছিলেন? Diamond ring. अभी कृष्णा डायमंड ने अगरतला में अभी नया एक, मतलब, इवेंट निकाला हुआ है, छह स्कूटी और एक कार। हर 15 दिन में एक स्कूटी का लकी ड्रॉ होगा और कार का mega lucky draw होगा 1 नवंबर को। और हर 15 दिन में अपना स्कूटी का लकी ड्रॉ होगा, उसमें अभी next lucky draw होगा, वो 8 तारीख को होगा। O lucky draw o jitikha. Tini khe to khoroksa no, every 15 days ni pore khoroksa khoroksa khe scooty kaisa manai tongo. Tama scooty no tini jera sokar manai ni yapharjakha. I guess, omo bai. Age rok omo tai khe rojak de? Ani age rok rojak kho, obo no first time omo khe rojak mani. O kisa direct tongbai o rojago, phiya o jaga tini Swarnakamala khe tini first omo hai. Tamo upolokhe aro scooty rijak kha lucky draw, bo din simi scooty rijak. Abo, obo taklai no, 15 days wngkha. Tabuk puila omo hai khe khaijago. Every 15, chini oro tongo, choita scooty, choita scooty every 15 days pore no, bisi ya, 25,000 pore ni, 30,000 no, o lucky draw ma kha. Obo simi ang gari bo tongo, gari gari tongo, first week o rwjaknai. Gari ni lucky draw khe. Lucky draw khe bahai khaijak? Obo je customer rok 25,000 simi je purchase khainai, bo omo kaisa coupon tongo. Chwng abono logi logi 15 khai rwo. A coupon aro coupon code tongo. Hingke abono chwng bebak je joto paiwi khe aphuru chwng 15 days pore hingke a coupon collect khaikhe lucky draw khaijak ta. Je coupon tisao, je khoroksa booking khaio, abono. Rajakhor agulni simi Amit tei Saljangni kokthum chini khorang. Haino hai Kanchenjunga Express o naitugwi mankha kaidok packet bisingo 12 kg sidi kwran. Parimung Bilonia rail station ni koktwma. Paithago kok swngpiriknani bagwi khoroksa borokno arrest khlaikha police. Bini mung Jamal Hussain. Asolo BSF jawan tei GRP ni thansa chaitokmung bai tangsal horo Kanchenjunga Express o naitugwi mankha kaidok packet bisingo 12 kg sidi kwran. Phiyaba patimungno twi kok swngpiriknani bagwi khoroksa borokno arrest khlaikha police, bini mung Jamal Hussain. Phiyaba kubui patimung tamo tabuk swk jora mungsa sawi manya kho police. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. ভাই, তোমার বাড়ি কই? তো এখানে আইছো কি লেগা? বন্ধুর লগে আইছি, স্যার। নাম কি তোমার? জামাল হোসেন। কোন জায়গা থেকে উঠছো? উদয়পুর। তো কই যাইতে লাগছিলা? আমার কাকার লগে যে লোকটার লগে আইছি, এর বন্ধুর বাড়ি যাইতে লাগছিল। কোন জায়গা বন্ধুর বাড়ি? এটা আমি জিজ্ঞেসি না, স্যার। তুমি কোনো কিছু না জানা ছাড়াই তুমি তোমার কাকার লগে আয়া পড়ছো নাকি? বাড়ির সাথে, স্যার। এটাতে কি, ব্যাগের মধ্যে কি? ওইটা, স্যার, আপনি কসম খাইলে তো বিশ্বাস করবেন, কিন্তু ওই ব্যাগটা আমি নিয়ে আসিনি, স্যার। ব্যাগটা নিয়ে আইছে কে? নিয়ে আইছে কে? ব্যাগটা নিয়ে আইছে কে? সাত্তাররা নিয়ে আইছে। না, না, সাত্তাররা তো তোর সঙ্গে যে তোর কাকা, তোর কাকাই তো ব্যাগটা নিয়ে আইছে। একসঙ্গে বাথরুমে গ্যালারি ছিল, গ্যালারিতে তোর যে কাকা আর তুই যেই বাথরুমে গ্যালারিতে দাঁড়িয়ে ফোনে কথা বলছিলে দুইজনা, সেই লোকটা কই? আমি মোবাইলটা টিপছিলাম, স্যার। ওই কাকার? না, আমারটা। আর ও তো কাকা তো দাঁড়িয়ে ছিল তোর পাশে? হ্যাঁ, পাশে ছিল? দাঁড়িয়ে ছিল। দাঁড়িয়ে ছিল? হ্যাঁ। দিয়ে তারপর তোকে যখন আমি নিয়ে আসলাম ব্যাগের কাছে, তখন ও কি বললো? ওকে আর খুঁজে পেলাম না কেন? আজকে ইয়েতে কাঞ্চনজঙ্ঘা যখন সাবরুম দিকে ঢুকতেছিল, তখন বিএসএফ এবং জিআরপির যৌথ উদ্যোগে আজকে সন্দেহজনক গাঞ্জা বলিয়া আমরা একটা ব্যাগ রিকভারি করি। রিকভারির সাথে এটা আনার পরে আমরা মৃত কোনো মালিক নেই হিসেবে 106-এ আমরা এটা সিজ করি। সিজ করে কালকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করে দিই। কতটি প্যাকেট পাওয়া গেছে? প্যাকেট ছয়টা, ব্রাউন কালারের সেলোটেপ দিয়ে মোড়ানো। তবে বিএসএফ এর সামনে, গেজেটেড অফিসারের সামনে এটা খোলা হয়েছে। খোলাতে সন্দেহ হইতেছে যে গাঞ্জা বলিয়াই প্রকাশ। তো এই ব্যাগটা কি ট্রেনের থেকে উদ্ধার করা হয়েছে না? ট্রেনের থেকে, ট্রেনের থেকে। ট্রেনের থেকে। ট্রেনে আমরাও এখানে, মানে, চেকিং করতেছি এবং বিএসএফও আছিল সাথে, যৌথ উদ্যোগে আমরা এটা রিকভারি করি। এই সন্দেহে কাউকে অ্যারেস্ট করা যায়নি? অ্যারেস্ট, এমনি অ্যারেস্ট নাই, তবে একটা লোকের এমনি সন্দেহভাবে জিজ্ঞাসাবাদের জন্য আমরা আটক করছি। আটক করছি ঠিকই, তবে তার সঙ্গে বা কোনো ইয়েতে পাইছি না। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo AMC ni conference hall nogo chengjakha kaisa koksa panda. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. O salni koksa pandao kok sanani thangwi AMC ni Mayor saka, bisi borokno osa mwtai wngnani swkang Purnigomo kaisa koksa panda khlaijago hwnwi. Bo thaio bwswk jora tei samung humung swkangwi tongkha, aborokno twi sajakha koklam. Abo hai kheno a salni koksa pandao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Deputy Mayor Monika Das Dotto, Smart City Limited Chief Executive Officer, Agartala Municipal Corporation, all corporators. Smart city mission বা লিমিটেডের সঙ্গে আমাদের পূর্ত দপ্তরের সঙ্গে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কিছুদিন আগে একটা মিটিং করেছেন এবং পুজোর মিটিংও সিদ্ধান্ত হয়েছে, যেটা আপনি বললেন যে মায়ের গমন, এটা 4 তারিখ, অক্টোবরের 4 তারিখ ডেট ফিক্স হয়েছে, সেদিন আলোচনার ভিত্তিতে পরবর্তী সময় আরও জানানো যাবে কি কি ব্যবস্থাপনা গ্রহণ করা হচ্ছে। সার্বিকভাবে গতবার যেটা হয়েছে খুবই ভালো হয়েছে। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর পৌরোহিত্যে দু একদিন আগে একটা মিটিং হয়েছে, সেখানে সিদ্ধান্ত হয়েছে, এটা আমরা পৌর নিগমও আমরা সহযোগিতা সবটা করব এবং প্রতি বছর প্রতিমা নিরঞ্জনের ক্ষেত্রে আমাদের পৌর নিগম যেভাবে দায়িত্ব নিয়ে কাজ করে, আমাদের কমিশনার থেকে আরম্ভ করে আমাদের ডেপুটি মেয়র বা আমাদের যারা মেম্বাররা আছেন, আমরা যারা আছি, আমাদের কর্মচারী বন্ধুরা বা আধিকারিকরা, আমরা সেভাবেই ব্যবস্থা করব। পরবর্তী সময় আমরা একটা সভা ডাকবো, এটার জন্য স্পেশাল সভা হবে, তখন আমরা জানিয়ে দেবো কী কী ব্যবস্থাপনা থাকবে। গতবার যেটা আছে থাকবে, তার থেকে আরও বেশি ভালো কিছু করার চেষ্টা করা হচ্ছে। সার্বিকভাবে আজকে মিটিংয়ে এটাই বিষয় যে গত মিটিংয়ে আমরা যে আলোচনা করেছিলাম, যে টাকা আমরা বরাদ্দ করেছিলাম, সেগুলি কতটা কাজ এগিয়েছে, কতটা বাকি আছে, এখন যেটা 15 লাখ টাকা করে আমরা দেবো প্রতি ওয়ার্ডে, আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, সেগুলি আবার কীভাবে করা হবে, পুজো প্রাক্কালে শেষ করা যায় কিনা সেটা চেষ্টা করব। এবং স্মার্ট সিটি লিমিটেডকে ডাকা হয়েছে এই কারণে, তারা যাতে দ্রুত বাকি কাজগুলি পুজোর আগে শেষ করেন, যতটা কাজ ধরা হয়েছে, বাকিটা যাতে পুজোর পর করেন। সেভাবে আমরা ডিডাব্লিউসি এবং জল বোর্ডকে আমরা ডেকেছি, যাতে এই পানীয় জলের সমস্যাগুলি পুজোর আগে কিছুটা শেষ করা যায়। এবং পরবর্তী সময় আমার মনে হয় একটু আমাদের শহরবাসীকে তাদের আমরা সাহায্য সহযোগিতা চাইছি, কারণ এই রাজ্যে বা আগরতলায় কোনোদিন এইভাবে ব্যাপক ডেভেলপমেন্টের কাজ কেউ দেখেনি, করেনি। কাজে প্রথম প্রথম দেখতে একটু অসুবিধা হবে। আগে বিক্ষিপ্তভাবে নন প্ল্যানে, প্ল্যান ছাড়া কোথাও যা প্রয়োজন আছে ড্রেন করেছে, এই করেছে, আগের যারা দায়িত্বে ছিলেন। আমাদের কাজগুলো প্রতি প্ল্যান মাফিক হয়। আর স্মার্ট সিটি পুরা time bound programme তাদের কমিশনের, তো লিমিটেড মিশনের, তো সেটা তারা কিন্তু এখন চেষ্টা করছেন। আমরাও, নগরায়ণ দপ্তর, পূর্ত দপ্তর কাজ করছে, পৌর নিগমও কাজ করা যাচ্ছে। তো আমার মনে হয় যে এতটা হতাশ বা চিন্তার কিছু নেই, শহরবাসীরা পুজোর আগে শহরটা সুন্দরই দেখবে। Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo Sujit Debnath mungwi khoroksa auto malkhungni driver bini malkhungo pogwi kwlangjakmani khoroksa passenger ni bag no West Agartala thana o yapharwi rwkha. Abo hai kheno bag kiphilwi manmani bai nukhungni bororokni bisingo nukjakha khatungmung. Koktwmani bisingtwi saimankha, tangsal horo auto malkhungo pogwi kwlangmani khoroksa passenger ni bag. Paithago auto malkhung sonai a bag no nugwi bag no check khlaiwi nugwi mankha rang tei rangchakni manwi khwnwi. Paithago kwraksal phungo West Agartala thanani police rokni yak kwmajaknairokno ringwi borokni kwmamani manwi yapharwi rwkha police. O salo manwi khwnwi kiphilwi manmani bai nukjakha khatungmung. তাই আমার গাড়ি দেখেছিল বটতলার থেকে, মোটরসাইকেল বনকুড়ায় লামাই দিয়েছি, বনকুড়ায় লামাই আইতে আমি একটা প্যাসেঞ্জার লইছিলাম, প্যাসেঞ্জার লইয়া মোটর স্ট্যান্ড থেকে প্যাসেঞ্জার পাইছি, আমার কামাইতে লামাইছি পরে, এরপরে কামাইছে শুনতে তো উনি আবার পরে একজন প্যাসেঞ্জার উড়াইতেছে, এরকম সময় ভদ্রমহিলা কইতেছে, কোথাও আপনি একটা ব্যাগ, তো ব্যাগটা যাক পাইছি, পাইছি পরে আমি সাংবাদিকের একটা পরিচিত ইয়ে লইলাম, খবর টবর লইলাম, লইয়া এসে সাংবাদিক একটু কল টল করলাম। আমার কয়েকজন চিনা শোনা আছে, একটু খবর টবর লইলাম, লইয়া এসে তারা থানাতে এনে দিলাম, জমা দেওয়ার পরে আপনারা সহযোগী, মিডিয়ার সহযোগিতাতেই তারা কিন্তু পাইছে। আর নাহলে কিন্তু এই ব্যাগ পাওয়ার কোনো প্রয়োজন, ইয়ে, মানে পদ্ধতি পাচ্ছিল না। আপনারা সহযোগিতাতে ব্যাগটা পাইছে। আমি মনে করি আগামী দিন যাওয়াই কিছু মিডিয়ার মাধ্যমে যদি আমরা যাই, তাহলে মিডিয়ার মাধ্যমে আমরা সর্বকিছু পাবো। আর আমি একটা অনুরোধ করব, এই ব্যাগ কোনো সময় আপনারা ছোট্ট ব্যাগ একটা হাতে রাখতে পারেন, আপনারা কেন হাতের থেকে ছেড়ে দেন, এটার দিকে আপনারা সতর্ক দেবেন। সব প্যাসেঞ্জারের কইতাছি এটার দিকে নজর দিবেন। পাশাপাশি আমি ব্যাগটাতে আমরা দিমুনিয়া সিন্ডিকেট, এখন তো জানেন সব সিন্ডিকেট নেই, সিন্ডিকেটের যে একটা অবস্থা, আপনার সমস্ত সিন্ডিকেট বেঙ্গালি। এখন সিন্ডিকেটের যে একটা জমা দিব, জমা দেওয়ার কোনো রাস্তা নেই, তো আমরা কই জমা দিব? বাধ্যতামূলক আমরা, আগে তো একটা সিন্ডিকেট ছিল, একটা বসার জায়গা ছিল, বইতাম, জল টল খাইতাম, কিন্তু এখন তো আর এটি নাই, সব কিছু একদম ভেঙে দিয়ে পুরো গুড় মারে গেছে। তো যার লেগে আমরা প্রায় বাধ্য হয়ে সেটা থানাতে আপনারা সহযোগিতা নিয়েছি, সহযোগিতার মাধ্যমে দেখা পাইছে। আমি আশা করুম আগামী দিনে আপনারা আমরা সহযোগিতা মিডিয়ার মাধ্যমে যাতে আমরা উপকৃত এবং সবাই যাতে জানে, সবাইরে কমু পাইতে হবে। প্যাসেঞ্জার লোক আপনারা একটু, অটো ড্রাইভার লোক একটু ভালো ব্যবহার করবেন, আপনার কাছে অনুরোধ। দিলে সুন্দর করে দিলে। স্যার, বিষয় Rajakhor Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi nai tongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei rukhaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak samo joto purchase no assured gift bo mainai, phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Chocolatey Chocobean, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Chwng sak sakno bui bai mwng khujakna muchung laio, muitok khlaijaknani muchung laio. Elembak sao, Kaitorni samung khlai di, hakhe bororok kwdwkma romwi kwthang tongsak nono muitok khlai tongbai bana. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. मैं हूं HIV virus. नाम तो सुना ही होगा। मैं धीरे-धीरे आपके शरीर में अपनी जगह बना लेता हूं और आपका साथी बन जाता हूं। मैं एक साथी से दूसरे साथी तक चार मुख्य तरीके से पहुंच सकता हूं। एचआईवी संक्रमित व्यक्ति के साथ बिना कॉन्डम सेक्स करने से, एक ही सुई व सिरिंज का साझा उपयोग करने से, एचआईवी संक्रमित खून चढ़ाने से और एचआईवी संक्रमित मां से उसके बच्चे को। इसलिए मुझे वो लोग बिल्कुल अच्छे नहीं लगते जो मुझसे दूर रहने के लिए हर बार कॉन्डम का इस्तेमाल करते हैं, नशा करते वक्त सुई व सिरिंज शेयर नहीं करते हैं। और देखो जरा, जब खून चढ़वाने की जरूरत पड़ती है तो मान्यता प्राप्त ब्लड बैंक में चले जाते हैं। और यही नहीं, हर गर्भवती मां मुझसे दूर रहना चाहती है, तभी तो पहली तिमाही में अपनी एचआईवी जांच कराती है और मुझसे बचने के उपाय करती है। कोई बात नहीं, इन लोगों को अगर मुझसे दूर रहना है तो मैं भी ऐसे लोगों से दूर रहता हूं। तो मैं हूं एचआईवी वायरस। मेरे बारे में जानने के लिए 1097 पर कॉल करके सवाल किया क्या? স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। এ